Peseurt mod treiñ depuis in brezhoneg? Abaoe petamant dibaoe 'vez implijet alies. Baoe an oad 'ra dri bloaz, me zo maget minor, me zo 'vont da zisklêriñ ul lodenn deus ma zor. Met pa vez komzet deus prantajoù e vez implijet ar verb bezañ. Oan ket c'hoazh tri miz eureujat non la oan ket c'hoazh tri miz eureujat. Oan ket c'hoazh tri miz eureujat. 'Benn 'vezen bemdez chikanet non la 'benn 'vezen bemdez chikanet. Taolet pled memes tra, abaoe a verk mare resis en amzer. Abaoe an oad a dri bloaz, abaoe warlene, abaoe dec'h. Se zo kaoz 'vel ar ret pell zo petamant abaoe pell zo ma faot dac'h evit lâret ça fait longtemps pe depuis longtemps. Met gwech ebet abaoe pell. Pell zo 'm eus dilojet ha 'm eus ket he gwelet met dalc'het am eus soñj deus outi ba'm spered. Kalz traoù 'm eus dija gwelet 'pad ma buhez.